Ang Diyos ay pinapayag sa ito mga tugang ang mahal na bilin sa ang Diyos na kumikinig. He inclines himself to the poor. Not just the materially poor, but especially pobre sa kalooban. Poor in spirit. Viva ang banal na lalawigan ni Jesus! Ang taon 2020, nakakurit na sa satong mga memorya bilang taon nin angat asin taon nin katibaadan nin huli sa pandemya na sa tuya ngunyan na piga-atubang. Alagad mimid bidon taman ang taon na ini bilang taon nin pagsarig sa satong mahal na ina asin si Divino Rostro na perning nakahiling asin nakamangno sa tuya sa paghampang sa helang. Ngunya na taon, dahil nyato mahihiling ang mga darakulang selebrasyon. Mayo nguna ang traslasyon asin ang fluvial procession. Dahil tango na madadangog ang mga kurahaw nin pasasalamat sa mga dalan. Dahil nyato madadangog ang mga biba sa kasalugan. Untok naman nguna ang mga parada. Untok nguna ang mga marcha asin pagsayaw sa mga tinampo kanaga.
Daingo na nin mga magarbong gubing asin maugmang musika an mga banda. Alagad maski ngani siring, dagos an fiesta. Mayo man inigabos, an satong pag-arang sa satong mahal na ina mapadagos. Dagos an satong pag-atindir sa mga misa sa paagi kan mga live streaming sa social media. Dagos ang pag-ugma sa pintakasi, kan patron kan kabikulan, sa satong mga harong bilang paglikay sa pandemya. Durungan po kitang magsilibrar kan fiesta kan satong mahal na ina. Durungan po kita sa pagpamiti na mauntok na ining pandemya. Sa ngaran po kan sakong pamilya, asin mga pag-iriba sa gobyerno lokal kan Naga, maugmang fiesta Bicolandia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mga bareta halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Wat niya mong dadaron sa Indo, ang mga bareta sa Nagangunyan News, ngunyan na Sabado, petsa 12 kan bulan na September taon 2020, mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Live din do kaming nadadangog sa KMFM 100.7 asin 89.5 radyo natin Naga. Asin nadadalan man po sa Naga City Government Official Facebook page asin Sepio Naga Facebook page. Sa pangarang kan bilog ni News Team, inipan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta, border control kan Ciudad Naga hinigpitan sa kapistahan ni Inang Peña Francia huli sa pandemic sa COVID-19. Ang detalles halik ki Don Jimenez. Urog na pigpapahindutan border control sa syudad ni Naga sa durasyon kan kapistahan ni Inang Peña Francia. Nagpaluwasin memo sa kada swab, urog na pigpapahigutan border control sa syudad ni Naga sa durasyon kan kapistahan ni Inang Peña Francia. Nagpaluwasin memorandum order si Alcalde Nelson Ligacion na nagsusugo sa gabos sa border control personnel, law enforcement agents, asin miyembros kan Joint Operations Center o JOC na pahiguton ang border controls sigun sa mga piglatag na kondisyones sa mga nagmamaot na maglaog sa syudad. Nakapalaog sa memorandum na daimo na papalaogon sa Naga ang gabos na pilgrimage si non-essential travels. Pakiusap po ng simbahan, ganun din po ng pamahalaang lungsod ng Naga, na kung maaari sa kanya-kanya na lang na parokya, ganapin yung pagsimba, yung pagsilibra. Kung maaari din nga po ay sa kanya-kanya na ding mga bahay. Huwag nang lumabas ng bahay kung hindi rin naman kinakailangan. At dahil po doon, yung mga pilgrims, yung mga peregrino na tinatawag po natin, inaabisuhan, pinapaalam po natin, lalong-lalo na yung mga sa labas ng Bicol Region, na wag nang pumunta sa lungsod ng Naga. Kasi hindi po namin kayo papatuloyin. Pasensya na po. Alam naman po natin kung ano yung peligro, panganib na dala po ng COVID-19.
Sigun man kinaga City Police Office o NCPO City Director Police Colonel Marlon Catana. Pwedeng paglaoman kan mga mapasiring sa nagaan magabat na bulos kan trapiko, huli ta saro-saro na hihilingon kan mga otoridad an manifesto o company IDs kan mga pasahero kan kada bihikulo. Kaibanan na ang public utility vehicles, tanganing maasigura na dain na magruso ang dakul na tao sa syudad sa kafiestahan ni Ina. We're asking for manifesto, yung listahan ng tao na sa pasahero. Chinecheck po siya individually. Kaya po napakahaba ng traffic yan, Del Rosario, backward, going to Pili. Wala po tayong magagawa, but we have to be strict with the checking of people going in. Katuwang kan NCPO ang mga personahe kan AFP, LTO asin LTFRB sa pagpapautob kan memorandum. Piglaro man ni Mayorson na day pinupugulan na maglaog sa syudad ang returning residents sa tahaw kan kafiestahan ni Ina. Alagad kaipuhan na kumpleto man giraray ang sa indang mga dokumento, siring kan Travel Authority asin letter of acceptance. Sa mga returning residents, yung mga nakatira dito po sa lungsod ng Naga na nasa ibang munisipyo, ibang syudad, hindi po naman natin ipinagkakait sa kanila yung karapatang makauwi. Provided na mayroong coordination po sa atin. Ibig sabihin, nagpaalam, mayroong travel authority na binigay yung pinanggalingan po nilang bayan o kaya lungsod. At meron din po tayong ibinigay na letter. Katakod ka ini, pigi-imbitaran kan simbahan asin kan LGU Naga ang mga deboto sa luwas kan syudad na magtinir na sa nasa sa indang mga banwaan asin duman iselebrar ang kafiestahan ni Ina. Limitado man ngunyan sa 50% sa nakan seating capacity ang tutugutan na makalaog sa mga simbahan, tanganing day na maglakupa ang COVID-19. Para sa Naga Ngunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, modular RT-PCR laboratory sa Ciudad de Naga aprobado na. Detalyas kayan, Kate De Lovieres. Sa kada swab test na ginigibo araal daw sa Naga, kinakaipuhan pang darahon ang swab samples sa Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory o BRDRL sa siyudad nin Legazpi. Duman kaya igwanin ekipahe tanganing ma-validate kan Department of Health ang kada resulta. Alagad may pagkakataon na kun pano o di kayang iakomodar kan BRDRL, dinadara pa ang mga swab sample sa Tacloban o kaya Pampanga. Kaya uminabot sa puntong haros 10 aldaw ang delay kan result sa Naga. Ang problemang ini, ang buot masolusyonan ni Alcalde Nelson Legacion, kaya pig-endorsar niya sa sangguniang panlungsod ang paghaman nin ordinansa para sa swab test o RT-PCR modular laboratory sa Naga. Sa ginibong special session kan Biyernes, Setyembre 4, pig-aprubaran kan sangguniang panlungsod ang ordinansang ini. Kung sa bago na-aprubaran na sa special session, itong budget para sa makapakalmang kita ni machine, itong modular RT-PCR machine para sa COVID-19. Sabi ni Councilor Sonny Ranyola, ang RT-PCR machine na ini da isa na magagamit para sa COVID-19 cases, kundi pati naman sa tuberculosis asin iba pang respiratory illnesses. Apat na medical technologist ang ikakaagninda digdi na iyo ang mamantinir kan operasyon kan laboratorio. Planong ibugtak ang RT-PCR modular laboratory harani sa City Nursery sa Barangay Carolina. Mamadali niya, kundi yan, simple sa availability ng pasyente. Opo. Kaya lang niya kan officially City Mayor. Talagang bigyan po. Ninhulit ang modular type laboratory sigun ki Councilor Jose Perez da ikinakaipuhan na magtugdok nin panibagong edifisyo. Kaya sa laog sa nanin 2 bulan, posibleng hama na ini. Supply na about 5 million and then test kits another 5 million and augmentation kang quick reaction fund which involves about 10 million. Kaya for this laboratory project, kaipuhan na po ang 30 recall itong budget na ito halip pa ito kang Congresswoman pa lang si BP Lenny
13 milyong piso ang kaipuhan para sa ekipahe kan laboratorio, 5 milyong piso para sa supplies, 5 milyong piso naman para sa test kits as in 10 milyong piso para sa Quick Reaction Fund. Hali ang pondo sa reverted budget kan Naga River Rehabilitation Development Fund ngunya na taon. Unexpended po itong fund for that purpose, itong local fund na as much as 50 million pesos na pwede tangkuanan kay niyo pong laboratory project. Dahil man lang it's an idle amount, money, mas maray pang gamiton tanan sa mas importante. I'm not necessarily as important. I'm not comparing this as mas importante kasi ang Bicol River Development, kundi sa sarong urgent na pangangailangan. Dakulang menos na ang pagkakaigwakan syudad nin sa diring RT-PCR laboratory testing. Sa mga aldaw nakadiit ang load kan laboratorio, pwede ining mag-ako nin swab test hali sa mga kataid banwaan. Ang magayong kayo nita ining pigbabana ba ng sa tuyang laboratory would only cost us 4,000 pesos kada test, kada confirmation kad test. Whereas it costs about 7,000 to 8,000 before. Medyo nagbaba na po. And sa computation po ni Frank Mendoza, who is also our budget officer, kayang-kaya tapong mabawi si budget na 13 million or even a total of 33 million mga kits. Ngunya na Lunes, Setyembre 7, dagos ng pigpirmahan ni Mayor Son ang ordinansa. Piglalaoman na matapos tulos ang bidding tanganing mahidaliman ang pagbugtakan RT-PCR laboratory test sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lovieres. ANN News Headlines Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, seguridad sa mga simbahan sa Ciudad de Naga pighigpitan sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin sa kuta traslasyon proseson kasunba. Detalyas kayan, Joel Sulin. Personal na binisita ni Alcalde Nelson Ligacion kaiba ang nagkapirang mga city officials as in miyembros kan security cluster kan JOC. Aldaw na Biyernes ang tulong mayor na mga simbahan sa syudad in koneksyon sa selebrasyon kan Peña Francia Festival para i-check ang mga nakalatag na security measures sa palibot kaini 24 oras. Sinabi ni Alcalde Nelson Ligacion, dawa na gani mayo ni mga drakulang aktibidad na kinaiimbweltuhan ng dakul na tao katagod kang selebrasyon kang kapistahan, kinakaipuhan manggiraray na may mamato sa seguridad, kumunyaon ang padagos na debosyon asin pagpapangadyi ka mga debuto asin peregrino lalo na kan mga taga-syudad ng Naga na nag-aatindir sa mga nobinaryo asin misa sa tulong mayor na simbahan ang Katedral, Basilika asin ng Peña Francia Church. Dawa pa sagkod 50% sa nang kapas ang pinagtutugutan na makalaog uli sa pinapasunod niya na minimum health protocol sa lindong kang new normal. Para tiyakin na yung kautusan po natin na malimitahan yung numero sa mga simbahan ay nasusunod. At tayo po ay natutuwa. Alam ko po na katatapos pa lang yung misa kung saan ang celebrant ay si Archbishop Rolly Tirona na pagmasdan po yung observation ay konti lang po yung tao na nandito po ngayon. So ibig sabihin napakinggan po yung ating pakiusap na kung maaari wag nang pumunta sa simbahan. Kung maaari yung pag-alaala, yung pag-selebra ng kapistahan ay ganapin na lang sa loob ng bahay at yung mga taga-ibang munisipyo, taga-ibang lungsod, taga-ibang probinsya ay sa kanya-kanya na lang na parokya. Mukhang 16 na mga pulis na ipakabali digdi ang augmentation force na pinadara kan PPO asin kan PNP Regional Command ang pigdeploy kang Naga City Police Office katuwang ang mga force multipliers para man masiguro na masusunod ang mga panundon kang AITF asin ang direktiba ni Mayor Nelson na magtauning seguridad sa natad kang mga simbahan. Mentras tanto, sinabi man ni Police Colonel Marlon Catan
OIC City Director kag Naga City Police Office, igwa ning 5 identified na border control point sa syudad para masyertong mayong dai dokumentadong tao asin otorisadong individual ang mga kalaog sa syudad. Sa presente, mantinidong manageable ang mga nagralaog na persona sa border, magin ang internal security sa syudad asin dai man pinaghahali ang padagos na pagbabantay sa mga posibleng magdara ning karilibukan asin petty crimes sa syudad durante kan selebrasyon kang kapistahan. Lahat po ng areas of concern, kinoconsider po yan. Not only yung anti-criminality, meron po tayong internal security operation dahil hindi naman po natin maaalis na pag ganitong may festivity, sinasamantala po ng mga grupo na may masamang intensyon. Para sa Nagang ANN News. Mientras tanto, registration desk para sa e-Salvar app pigbukasanas sa mga barangay sa Ciudad de Naga. Detalyas kayan Don Jimenez. Bukas na ang e-Salvar registration desk sa mga barangay para sa mga nagenyong mga ngaipunin tabang sa pagkuakan sa indang QR IDs. Pigdesignar ni Alcalde Nelson Legacion ang SK officials na panginotan ang e-Salvar registration sa mga barangay. Sigun kay ex-officio councilor asin SK Federation President Kylie Tripulca, pwedeng magpasiring sa indang mga barangay hall ang mga namamanwaan na nagmamaut na magrehistro sa e-Salvar. Urog na ang mga mayo nin access sa internet connection, siring man ang mayong smartphones, asin iba pang gadget na pwedeng magamit sa pagrehistro. Igwa pa subuot mga barangay na apwera sa printing kang QR IDs, libre pa ang paglaminate kaini. Represent na po saan sa lang, yan na po ang kaibuhan and ma-fill out lang po sa form para po duman sa mga contact information na kaibuhan po, araw po kan sa indang pangalan, ang sa inda pong mga contact number, araw po kayan, and pipicturean din po sinda dumana din po. Pig-share to pa ni Tripulca na salbado ang impormasyon kay mga nagenyo sa mga e-Salvar booth sa mga barangay. Makatapos po kang registration, day po maghara dita, dinidelete man po tulos yan kan barangay po. Day po pwedeng magkaigwan ng saray na detalye po ang mga barangay po manungod po dito sa pagparehistro sa e-Salvar. Apwera sa mga barangay, igwa pang e-Salvar registration booth sa Naga City Hall para sa mga nagmamaot na magparehistro. Mientras tanto, mientras na piglimitaran kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga sa mga nagenyo asin sa mga taga Camarines Sur, ang pwedeng magrehistro sa e-Salvar app. Inihuli sa dakol kan numero kan mga nagre-rehistro na presenteng yaon sa ibang rehiyon, siring kan NCR. Sigun kay Mayor Son, liwat na bubukasan ini para sa gabos. Alagad pigtataw ang prioridad ngunyan, ang igwanin mga tuyo sa mga establishmento asin institusyon sa laog kan syudad gikan sa mga pagtaraid banwaan. Po ini sa Gabos, pero mas limited sa Bicol region, and then of course ang primary registrant dapat si holder kan e-Salvar ID, dapat residente kan Naga. Pandua si mga maituyo sa Naga, si mga maralaog sa manlain-lain na establishmento, and necessarily si mga residente po ini kan neighboring municipalities o kaya si mga naka-star within the province of Camarines Sur. Sa presente, magagamit na ang QR ID paglaog asin sa transaksyon sa laog kan Naga City Hall. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, sanggatos na mga pulis ipigpadara sa Ciudad de Naga tangaling tumabang para sa health protocol and security. Ang detalye sa haligi Joel Sulina. Para masiguro na malilimitahan ang ruso ka mga peregrino asin deboto kang patrona kang Bicol, ang Birhen de Peñafrancia, dugang na sanggatos ng mga kapulisan ang piglalaumang maarabutan sa Ciudad de Naga para man magsirbi bilang augmentation force kang Naga City Police Office durante kang kakaibang selebrasyon ngunyan kang kapistahan kang Peñafrancia huli sa pandemya. Sa ginibong meeting kang JOC Security and Traffic Cluster kan Huwebes na pinanginutan ni Alcalde Nelson Legacion,
Ipinagpresentar kag Naga City Police Office ang mga nailatag na nindang security plan na pinuunan pa kang petsa 2 kang Setyembre asin matatapos sa good petsa 30 kang presenteng bulan. Kabali na ang external security para man mapugulan ang pagdakul ning tao na maralaog sa syudad, kaya nag-activate naman ng 5 border control checkpoints. Sa internal security, babantayan kan security cluster ang pinapasunod na public minimum health standard and protocol basado sa pinagbubuot na panundon kang AITF asin mga eksistidong ordinansa kan syudad para mapahatan ang mas lalo pang pagdakul ng COVID-19 cases sa syudad ning Naga. Sigun kay City Director Police Colonel Marlon Catana, makakatuwang ninda ang BFP, Philippine Coast Guard, Philippine Army, asin ang volunteer groups na idideploy ninda durante kang pagselebrar kang kapisnahan na dawa na gani Mayo na ang mga dating kinatuodang aktibidad asin makukulor na mga programa para man masiguro na magiging matuninong asin nasusunod ang public health protocols. Marumduman kang nagtalikod na sa 27 kan Hunyo 2020 nagpasar ning joint declaration ang Archdiocese of Cáceres asin ang lokal na gobyerno kang Naga na kansilado ang gabos na mga aktibidad maging ang tradisyonal na traslasyon procession, fluvial procession, maging ang civic activities na ginigibo taon-taon tuyong nagsiselebrar kang Peña Francia Fiesta ninhuli ngani sa presenteng estado kang National Public Health Emergency dara kang COVID-19 pandemic. So after 1 week, we already activated the quarantine control point. So still existing po yun ngayon. And we also have the internal quarantine control point. We have the border control point. And they will be providing security to the churches and the malls that will be crowded with people. Yung mga ano po, kung if ever may influx of people from outside. Although meron na po tayo mga advisories, we have the disseminations sa social media, kaya lang we cannot prevent people from coming in. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News Headlines Ngunyan. Mientras tanto, annual investment plan para sa taon 2021 kan lokal na gobyerno kan Naga hamana asin aprobado na. Detalyas kayan Don Jimenez. Aprobado na kan sangguniang panlungsod ang annual investment plan kan syudad para sa taong 2021. Pigpresentar sa konseho ni Willie Prilles, pamayo kan City Planning and Development Office, ang pinaaprobaran na annual AIP. Ini sigun sa konsultasyon na ginibukan mga opisina kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga, katabang ang Naga City People's Council. Sigun kay Prilles, pigtatawang prioridad kan AIP ang COVID-related activities na masuporta sa mga programa na ginigibo asing gigibuhon pa kan syudad, siring kan business stimulus programs, community employment, asin ang pag-establisar kan modular RT-PCR laboratory. Sa ibong kainipig asigurar ni Prilles na padagos man ang mga magkakanigong proyekto kan syudad, alagad igwan ni mga magkakapira na daimo na ipaprioridad huli sa COVID-19. Implemental, mawaran na infra. Ang buti lang sabihin ka to, si original na infra proposal kayan is drainage project. Pero dahil ang direksyon kaning supplemental AIP is more towards COVID response. So pinagbaray po kan sa mayang grupo dahil limitado lang nga ni ang available na pwedeng realign. Haliyo na itong drainage na ito na yaon dyan sa may isang PDP area. Okay. Pero po iba pa ning Sigun man ki Konsehal Jill Rosales, pamayo kan Committee on Appropriation kan sangguniang panlungsod, pigbibisto kan konseho ang importansya kan pagtagama kan magkakanigong pondo asin isperso kan syudad sa padagos sa paglaban kan syudad sa COVID-19 asin sa mga epekto kaini dalan nga ninahaliun muna ang pirang aktibidad na pigigibo sa syudad. Ining mga programa tang nagginigibot ng ngunyan, di man siya totally na bago. Ang nangyari lang is nagdagdag kita ng mga programa. Naging mas prudent kita duman sa mga expenses na data masyadong paggagamitan, araw kang mga training, seminars. Sigun pa kay Rosales, manunotaran na naglangkaw ang AIP sa labi 10 billion pesos para sa taong 2021 na labing makakatabang sa pagpapatalubo pa kan Naga sa tahaw kan krisis. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News Headlines Ngunyan.
Sa iba pang bareta, Naga City Hospital temporaryong ipigsara para sa decontamination asin sanitation. Ang detalya sa Liki Joel Sulina. Tulong aldaw na temporaryong masarat ang Naga City Hospital sa publiko para human taunan ning buwelo ang pag-decontaminate asin disinfection sa nasambitan ng pampublikong ospital sa syudad. Sa pinaluwas na abiso kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga, sa paagi ni Naga City Hospital OIC Director Dr. Joseph Sanchez, sa 11 kan Setyembre, aldaw na Biyernes, alas 9 ning banggi hasta alas 7 ning aga sa petsa 14, sarado sa publiko ang Naga City Hospital. Asin, daing maako ng mga pasyente para mantaunan ning buwelo ang nasambitan ng lakdang para madekontaminar asin maliligan ang pasilidad laban sa COVID-19. Siring man, nagmapadagos man ang decontamination asin disinfection sa pirang mga opisina sa compound kan City Hall, lalo na itong inot ng pinag-lockdown matapos na nagkapirang mga empleyado ang magpositibo sa rapid test asin swab test huli sa virus kang COVID-19 bilang precautionary measure na pinapautob kang Health Emergency Response Task Force asin kan lokal na gobyerno. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News Headlines Ngunyan. Mientras tanto, Police Colonel Marlon Catan dagos ng pinili o pignobrahan kan lokal na gobyerno Naga bilang full-fledged City Director Naga City Police Office. Ang detalya sa Liki Joel Sulina. Inisyalmenteng inanunsyar ni Alcalde Nelson Legacion ang dagos ng pagpili bilang full-fledged City Director sa nagtutukaw ngunyan na OIC City Director na si Police Colonel Marlon Catan kang Naga City Police Office. Sa sarong programa na ginibo sa NCPO Headquarters kung saan imbitado si Alcalde Nelson Legacion bilang mayor na bisita, inanunsyar kang alkalde sa atubang kang mga opisyales asin miyembros kang Naga City Police Office sa pahinginot ni OIC City Police Colonel Marlon Catan ang nasambit na barita kung saan nakapagpadara na ng surat ang sangguniang panglungsod asin ang lokal na gobyerno kan syudad sa PNP Regional Command para maging full-fledged City Director si Police Colonel Marlon Catan. Marurumduman si Police Colonel Catan nag-asumir pwesto bilang OIC City Director sa Naga City Police Office karibay ni retired Police Colonel Felix Servita Jr. kan bulan ng Hunyo 2020. Permanente, the City Director ng Satuya kong Syudad, Police Colonel Marlon Catan. Nagpapasalamat man ang opisyal sa tiwala na pinagtausa sa iya kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga asin ni Alcalde Nelson Legacion maging sa mga miyembros kang sangguniang panglungsod asin inasigurar nagigibuho ng gamos para man sa seguridad asin maitao ang marhay na serbisyo kang kapulisan sa lindong kan sa iyang liderato. Mas mas aggressive tayo, mas enhance yung ating mga activities or ang ating operations sa mga criminal elements saka yung kalaban ng gobyerno. If ever magugulo sila, mas maganda sumuko na lang sila. Kasi kapwa rin naman natin Pilipino yan. Yes, ma'am. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News Headlines Ngunyan. Mientras tanto, bagong farmers market ipigbungsod sa syudad ni Naga. Ang detalya sa Liki Don Jimenez. Pigbungsod kan City Agriculture's Office sa Naga City Farmers Market. Itatampok sa bagong merkado ang mga preskong produkto kan mga paraoma kan syudad asin pigiin ganyar ang partisipasyon kan iba pang mga paraoma sa pagtaraid banwaan. Sigun ki Edna Bongalonta, City Agriculturist, piglalaoma na makakatabang ang farmers market tanganing mairani sa mga namamanwaan ang preskong mga produkto alagad igwang baratong presyo. Ini mangyayari sa paagikan pag-inganyar sa mismong mga paraoma na magpabakal sa bagong farmers market. Kasi kami nasa lang kami garo sa pag-abiso, sa pagtabang sa inda, sa mga teknolohiya, yaon na talaga sa inda. So encourage me na kung pwede, si produkto ninda from farm, diretso na digdi na ibenta. Dahil na mag-agi sa ibang kamot pa man na kung minsan mga sabing pirang kamot na. So ang nangyayari, pag piraan na ang pig-agihan, nagiging mahal na ang produkto.
Bukasan bagong farmers market bako lang sa mga paraoma kan syudad, pati sa mga paraoma kan ibang banwaan, hulitan na establishar ini sa tabang kan Department of Agriculture. Mahahanapan pasilidad sa motor pool sa diversion road sa syudad ni Naga. Mababakal na sa bagong merkado ang mga produkto kan pirang mga grupo asin organisasyon sa syudad asin probinsya. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News Headlines Ngunyan. Yan na po ang katripunan kan mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis, ang guniang panlunsod kan Naga sinman kan City Events Protocol and Public Information Office, inipuan sa indong na kaibanan, Roy San Ramon, Antabayanan, masunod na, Urulay Banwaan, bisita ta po, Mayor Nelson Ligacion. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatano, kita piling andam. Nagin nyo na balang. Ang taon 2020, nakakurit na sa satong mga memorya bilang taon nin angat asin taon nin katibaadan nin huli sa pandemya na sa tuya ngunyan na piga-atubang. Alagad mimid bidon taman ang taon na ini bilang taon nin pagsarig sa satong mahal na ina asin si Divino Rostro na perming nakahiling asin nakamangno sa tuya sa paghampang sa helang. Ngunya na taon, dahil nyato mahihiling ang mga darakulang selebrasyon. Mayo na ang traslasyon asin ang fluvial procession. Dahil tango na madadangog ang mga kurahaw nin pasasalamat sa mga dalan. Dahil nyato madadangog ang mga biba sa kasalugan. Untok naman na ang mga parada. Untok na ang mga marcha asin pagsayaw sa mga tinampo kanaga. Daingo na nin mga magarbong gubing asin maugmang musika ang mga banda. Alagad maski ngani siring, dagos ang fiesta. Mayo man inigabos, an satong pag-arang sa satong mahal na ina mapadagos. Dagos ang satong pag-atindir sa mga misa sa paagi kan mga live streaming sa social media. Dagos ang pag-ugma sa pintakasi kan patron kan kabikulan sa satong mga harong bilang paglikay sa pandemya. Durungan po kitang magsilibrar kan fiesta kan satong mahal na ina. Durungan po kita sa pagpamiti na mauntok na ining pandemya. Sangaran po kan sakong pamilya asin mga pag-iriba sa gobyerno lokal kan Naga, maugmang fiesta Bicolandia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
San Ramon, Urulay, Banuan. Kita sa porosyon kan Urulay Banuan, digdi po sa ANN News. Ngunyan pong Sabado, 12 na kan bulan na September taon 2020. Arog po kan nasabi ko kasubago sa tuya pong bisita ngunyan sa tuya pong ginagalangan alkalde kan Ciudad Dinaga, Mayor Son Ligasyon. Tanganing pag-urlayan po ang mga importanteng issue sa Ciudad Dinaga, bagay. Katakod po kang ginigibutang precautionary measures sa padagos na nagpapadagos sa pandemic sa COVID-19, and lalong-lalo na po ngunyan nasa panahon kita kan Peña Francia Fiesta, and kadakol na mga naghaharapot sa tuya kung ano ang sistema digdi sa Ciudad Dinaga. Although nagluwas na po sa mga bareta, na ipaliwanag na kan sa tuya pong alkalde kung ano ang mga guidelines na ipapautob po kan lokal na gobyerno kanaga sa durasyon po kang Peña Francia Fiesta. Pero pigmarayta po na maging bisita sa ngunyan, tanganing maaraman ta kung ano pa itong mga detalyes kay niyo. And update po manunungod sa COVID-19 digdi po sa Ciudad Dinaga. Sa liwat po, ang sa tuya pong bisita ngunyan, Mayor Son Ligasyon. Mayor, good morning po. Good morning sa gabos na nagdadalan. Opo. Marhay na pag-aaga. And nadadagungan po kita sa KMFM as in sa 89.5 radyo natin Naga. Mayor, primerong hapot po bago kang gabos, maaraman mi lang po ang update. Tatamang-tama po ngunyan, Sabado, garo may update po kita sa COVID-19, and maaraman na po kasi ito yung mga kababayan digdi po sa Naga. Okay. So hapon nasa 305 na po kita. Okay. May dagdag po kita ngunyan na apat. Kaya as of now nasa 309 na po ang total si kagabsan na numero kan konfirmadong kaso ni COVID-19. Sa numero pong yan, 215 na po si considered recovered. Gusto sabihin, rahay na po sinda base po sa parametro po kan Department of Health. And base man po sa numero na 309, 85 po kayan, Roy, as in sa mga nagdadalan, considered as active cases. And so bago po, nasabi ko may apat na bago ano. Sa 309, siyam po kayan si Gadan. Kaya medyo mamundo po na medyo daradakula po ang numero ano. Gusto sabihin, saan nadagdagan naman kitang saro? May saro po na nagadan. Nagluluwas a little less than 3% an sa tuya pong mortality. Kung ang pag-uulayan po si numero kan nagpositibo as against duman po sa numero kan nagkagaradan. Baad mga 2.8, 2.9% po si porsentahe kan nagadan. Ang gustong sabihin man kayan, Roy, dapat siniseryoso ta po ang pandemya pong ini. Kaya at this early part of your program, uulitin ko po piripirmi ko pong pakiulay na magsunod sa mga protocols. Lalong-lalo na itong pakiulay na kung mayo man lang essential na kalakawan, dahil na po magluwas nin harong, dahil na po magluwas nin natad. Kung essential lang po si kalakawan, halimbawa matrabaho, kung halimbawa po mabakal po nin bulong, mabakal po nin pagkakan, as in iba pa po mga pangangaipo, saka lang po maluwas. Pero kung halimbawa makikiparty, mapunta sa sarong lugar para mag-enjoy, para mag-overnight, punta sa sarong resort. Kung mapapwede po, palampason po muna ang pandemya. Magsawa po kita sa party, sa beach, sa resort, kung saan matapos po ang pandemya. Mayor, katagod kay niyo, ito pong ginigibutang contact tracing digdi po sa mga digdi po sa Ciudad Dinaga. Paano po ang sistema ta kay niyo? Paano po ginigibo ang sa tuyang contact tracing? Lalong-lalo na po duman sa mga naulakitan. And
duman sa nagkaigwaning close contact saka sa secondary contact kabali na po ba sinda sa contact tracing ta? Sa ngunyan tabi, Roy, igwala kitan duwang klase in contact tracing. Number 1, itong manual, siguro traditional yan. Si Pandua, itong medyo moderno, digital. Okay. Duman po sa manual, pag igwang nag-positibo, si Satuya pong contact tracing team sa pamamayo po ni Ma'am Divine Onsa, apuera po sa iya as coordinator, igwa pa po kitang 4 na teams. Kada teams may composition man po yan. Sinda po si nagsasagibo ni pag-upload, pag-contact, pag-imbestiga. Kung mga si Irisay, si naging close contact ka ito nag-positibo. Ang pigdideterminar po kayan, may sinasabi po na primary contact. Gusto sabihin, kung halimbawa ako si nagpositibo, nagkaibanan kita tabi, Roy, sa sarong lugar, sa sarong meeting room, sa sarong seminar, medyo haloy-haloy na si duration, halimbawa saro, duwang oras, considered ka as close contact, primary contact ko. Matapos na si okasyon, may kaulay ka naman na iba, itong kaulay mo considered as secondary contact ko. Dapat pigti-take note na po yan kan sa tuyang contact tracing teams. As in sigabos na primary contact, ang pinakamadaling ehemplo tangani maintindihan po sa laog kan harong, kung halimbawa ang padre de pamilya nagpositibo, si Agum, si mga aki, minsan may katabang sa laog kan pamilya, considered po yan as close contacts. Considered po sinda as primary contacts. And therefore, kaipuhan na ipasairarom kan inaapod na swab testing. Kukuanan swab sample, tapos si swab sample dadarahon po kung bako sa BMC, BRDRL, tanganing madeterminar kung positibo o negatibo sa COVID-19. But for the meantime, si gabos na close contacts, primary contacts, dapat naka-quarantine na po yan. Naka-quarantine. So may igwa kitang quick reaction task force, igwa po kitang lockdown team na nagsasagibo po ni lockdown. Minsan kayan house lockdown, apartment lockdown, o kaya street lockdown. Depende po sa sitwasyon. And then may nagche-check dapat kayan ng mga opisyalis kan barangay. Itong Barangay Health Emergency Response team, sila po dapat nagmo-monitor, nagche-check. Yan. So, that's for the manual tracing. Kaya importante tabi, Roy, na nakakaulay kan tracing team sinagpositibo. Ay po. Dahil pwede itong sasabihan lang kan nagpositibo na ngaya sinarabihan ko na si mga naging kontak ko na magpunta sa City Health Office o kaya sa Jesse M. Robredo Coliseum for rapid testing. Ang madeterminar kung si isay po si mapa-swab, mapa-rapid test, si Satuya pong medical team. Bako po si nag-positibo. May mga criteria kaya yan, may mga conditions na pighihiling base man po sa guidelines kan Department of Health. So, kaipuhan makaulay, halimbawa ako si contact tracer, kaipuhan na makaulay ko kung si Isay sinag-positibo. Okay. So, idadagdag ko lang sa setup kan sa tuyang igwa na po kitang inapod na contact tracing and monitoring center. On top of that is Mr. Rene Gumba. And then duman sa manual tracing si Divine Onsa. Okay. Kabali po duman sa tuya pong contact tracing center itong Isalbar app. Isalbar. Takong halimbawa sa pakikipag-ulay ko as contact tracer, duman sa nagpositibo, na-discover na naglaog niya sa sarong restaurant. Sa arog kaining petsa, arog kaining oras.
Ayan. Dahil igwa kitang isalbar up, dahil assuming na si establishment rehistrado, nag-register as employer, as establishment, di ginamit na po niya si isalbar up. Si gabos na nagralaog po duman, na may QR code, na may isalbar ID, marehistro po yan sa contact tracing and monitoring center. Kang City. Kang City. As in, makakapag-generate kita nin listahan kan kung si irisay si nagduman. And siyempre, i-evaluar man po giraray ini kan sa tuyang contact tracing team. Kakaurulayon, aarap po dan. Kaya again, importante na makaulay si nag-positibo. Maaraman sa nagpunta, anong lugar, kasuarin, as in anong oras. Mayor, garo ang sinasabi ta, dapat apera ka itong volunteer na ako ngaya naging close contact ko si aro kining persona, dapat ba na ituga ka itong naging close contact, halimbawa itong nag-positive sa COVID-19 kung sisa ang nakaibahan niya? Dapat ituga, dapat sabihon. Dahil dapat mag-hadit na baad ngaya pang-istorya si napag-araman. May totoo na may confidentiality. As in, ino-observe po yan kan sa tuya po mga contact tracers. Sabagay, halawig na si contact tracing na ginigibo. Aware po si team duman sa Data Privacy Act. Maging sa pagpapaluwas po nin official statement, careful po kita. Gusto ta pong dawa po nga ni gusto ta na mag-disclose si mga nag-positibo. Minsan po kaya may habo. Data po mapipirit because of the Data Privacy Act. Pero si mga napapakiulayan, pinapangaranan ta po. Pero again, importante na nagdi-disclose po sa Samuya kan mga naging lakaw, si isay si mga naging contacts, kasuarin sa anong oras, as in anong petsa. O kaya sain. Sa bagay, paano man talaga makukontact tracing kung mayo man itutuga? Kung mayo kang sasabiyon. And minsan may misconception. Minsan may nag-iisip, tanong yata si Mayor nagko-contact trace. Sa totoo lang po, sa Naga, ako po si may overall responsibility as Mayor. And bako lang po ako ang nagigibo kayan. Si Mayor Benji Magalong, siya nga nang nanginginutan. Kan Baguio City. Siya po mismo ang nanginginutan. Dahil obligasyon po kan sarong alkalde na naaaraman po niya gabo si nangyayari sa laog kan syudad o kaya munisipyo na sa iyang nasasakupan. Pag may barasulan po pati, ang itinutukdo ang alkalde. Siyempre, so dapat nag-aaram po ako. Kung habong ma-contact trace, si pakiulay baga na magtinir lang sa laog kan harong, sa laog kan natan. Dahil magpara rabas. Dahil magpara layas, dahil magpara lakwat sa lalong-lalo na kung bako man essential si katuyuhan. Naiintindihan ko kung hanap buhay, kung trabaho, pwede man po talaga yan. Si pagbakal po nin bulong, pagbakal nin pagkakan, as in iba pang essential na bagay. Pero kung makikichikahan man lang, bakong essential ang lakaw talaga kung sain-sain na si pakiulay ta dahil na mo na mapalinig ko Mayor. Pwede man yan sa harong. Oo, sa bagay pwede masarap pag unoy-unoy anyway, saro pa sir, guraano kasakit ang pagko-contact tracing? Kamo ikaunhan ke sa pag sa arog ganing kalakawan. Ang totoo kayan, Roy, daiman ko ta dipisil ang contact tracing. Basta magsabi lang po nin totoo. As in kompleto dapat si istorya na sasabihon kan kaulay. Nagiging dipisil po ang contact tracing kung dai po nagsasabi po nin totoo. Kung igwa pong itinatago. Nahahaloy po pati. Ang problema pag nahahaloy, si kuta, pagpugol kan pagkalat
kan coronavirus naaabala man. Dapat tulos-tulos ko ta mapugulan. Dapat tulos-tulos maaraman kan lokal na gobyerno kanaga kung siri isay si mga naging close contacts kay ito nagpositibo. Minsan kaya sir, mayor, may narisa kami na si pig contact trace, medyo haloy ang luwas kang resulta. Halimbawa itong nagpositibo, nagangalas kami minsan haloy na ining dapat na contact trace. Ano tangon niya na nagluwas ang resulta kay niyo sa swab? Ang issue naman kayan itong sa swabbing sa laboratory test. Yun na po yan ang dahilan. Ayo. Nag-i-schedule na kita ngunyan kuno arin isa swab. May limit kaya duman sa numero kan swab sample na pwedeng darahon sa Legazpi City. For Naga to include BMC and private hospital, ang allowed sa tuya 50. 50. Minsan po kayan ang na-contact trace asin dapat na iswab sobra sa 50 sa sarong aldaw. Asin inuli po kayan da ikatulos-tulos masaswab. I-schedule ka. So minsan kayan the following day or the day after si schedule kan swabbing. Apwera kayan ang sarong pang pigko-consider itong inaapod na incubation period. Takon halimbawa, ako sinagpositibo, halimbawa, Roy, si Saro sa mga close contacts ko. Alagad si kontakta, nangyari ngaya, ngunyan, assuming na ngunyan, September 12. 12, Okay. Dahil ka pwedeng iswab sa aga. Dahil ka pwedeng iswab sa aga. Dahil ka din pwedeng iswab sa Lunes, pantulong aldaw. Dahil pang-apat. Itong incubation period na inaapod. Kung rapid testing, pinapatapos na po ang 7 aldaw. On the 8th day, ka lang i-rapid test. In other words, pigihiling itong date kung na rin ka posibleng na-infect. Date kung kasuarin ka huring nagkaigwang contact duman sa nagpositibo. Pag-abot sa swab test, pwedeng on the 4th or 5th day ka iswab, 5th or 6th, bakong on the 8th. Mas accurate, mas sensitive kaya ang RT-PCR swab test. So, pigi-schedule. Igaw nga ni mga nagdulog po sa satuya, kan maaraman ta kung kasuarin, sinasabihan ta po tulos, dahil ka pa pwedeng iswab. Isa-swab ka sa arog ka ining petsa. So, naintindihan man po, basta mapaliwanagan. So, duman muna sa quarantine facility for the... Dapat naka-isolate na po siya. Naka-isolate na dapat. Mayor, sarok pa po, sarok pang hapot manungod digdi. Gaano ka-importante duman sa pigo-contact trace ta ang lugar na pigduman niya? Ta may mga nagsasabi, ano nga ta pigahapot pa ang lugar? Importante po si kay puwan ng lugar. Importanteng gayo maaraman kung sain. Ta sa pinuntahan na lugar, igwaman po diyan ibang nagpupunta. Di ba? Dapat matauanan taman po ni corresponding action asin maprotehiran taman po si mga tao sa lugar kung saan po nagpunta. Kaya importante pong gayo ang lugar na masabi po sa Samuya sa embassy na nagpunta. Ano si circumstansya kan magpunta duman. Gabos po yan hihiling kan sa tuya pong contact tracers. Without us considering that, difficile po si pag-contain kan virus. Tabaad duman po kaya sa pinuntahan na lugar na dai sinabi, igwaman ibang mga tao duman. Correct. Na dai nag-aaram. Di ba? Na ito palang tao, positive. Nagkaigwaman in contact and therefore posible na magpositibo, posible na na-infect. Correct, oo. Kaipuhan na maaraman mi, tanganing pag duman sa lugar na ito, maimbestiga man kami, mahapot-hapot kami. Di ba? So, gabos po yan, pigihiling kan sa tuya pong contact tracers. Alagad, kung dai po magiging honesto, sinagpositibo, kung dai po sasabihon kung sa ina lugar, magkakaproblema po talaga. Si pinupugulan tang paglakop kan COVID-19, madidipisilan kita na ma-achieve si objeto. Opo.
Sa ropam tabi mayor sa gusto tang maklaro ini pong manunungod digdi sa e-Salbar app na may mga nagsasabi kaya na baka makuha da si mga pangaran magamit nga sa eleksyon, may mga arog kaya na nagluluwas ngunyan, pero kang nakaaging aldaw nakipag-meeting ka sa Metro Naga Development Council and garo nagustuhan ninda ini and garo gusto nindang adaptaron ini yung pong e-Salbar app ta ini pong QR codes. Sige. As of now, Tabi Roy, si informasyon na nakaabot sa kuya, iyon na nasa 215,000 plus na. Si nakarehistro. More than 50% kayan, siyempre, mga residente Kanaga. Igwa man po mga non-residents, kadaklan si mga naka-star sa surrounding municipalities po kan sa Tuyang Syudad. So, ang paghiling mi po kayan, considering na si launching kayan September 1 and kunyan September 12, dahil pa po nga ni na duwang simana, arog na kayang kadakol, sinag-rehistro. Ang gustong sabihin po kayan para sa Muya, iyon na tanggap. Kan mga tao, kan mga taga-Naga. Dakol po sinagtitiwala sa ginigibuta. As in, dahil po issue sa inda and privacy na maabuso po si informasyon. In the first place, kung ika po mapunta po sa sarong establishmento digdi sa Laogan sa Tuyang Syudad, and minsan po sa iba pang mga opisina di gobyerno, pinapalog-in ka baga, igwang logbook. Correct. Oo. Tapos si first column ngaya oras, petsa oras, kan paglaog mo, pangaran, address. Tapos pinapapirma pa nga ni. Contact number, igwa pa yan, ha? Oo, may contact number, important tapos dito. mapirma ka pa. Minsan igwa pa pong ibang informasyon na hinahagad. Correct, oo. Mayong pagkakaiba po yan sa informasyon na itinauta sa e-Salbar contact tracing app. Kung ito po nga ni, dahil man nagiging issue sa imo si pag login, tano man ta magiging issue sa imo? Ining pagtaoning magkakanigong impormasyon sa e-Salbar contact tracing app. At any rate, malinaw po sa Muya na mayo kami nababalgar na lay national. Naikonsulta po ini sa sarong data privacy practitioner and igwaman po bagang ko yan statement po bago ka mag-provide kan magkakanig yung informasyon. Dapat binabasa ko din. Dapat dahil po talaga siya issue. Okay. Pandua, pag-abot po sa Metro Naga Development Council, kung magigirumduman po kan Martes, nagpa-upload po kita nin meeting and majority po kan miyembro kan Metro Naga Development Council presente sa nasabing okasyon. As in, nagdesisyon po ang council na adaptaron ang e-Salbar contact tracing app sa gabos ng mga munisipyo na nasasakupan po kan Metro Naga Development Council. In particular, ang nag-motion po si Mayor Nino Tayco kan Pasakaw. Sinigundahan man po yan kan ibang mga municipal mayors as in representante po kan sa indang kanya-kanyang munisipyo. Mayo ni isay man na nagkontra. Okay. Kan inot may nadawag po akong istorya. Kan inot ngaya habo mi dai mi nga naintindihan. Pero kan maipaliwanag po siya ni Mr. Magno ko nag-deferred sa indong lingkod as in mga pag-iriba, appreciated po ninda as in nahiling na dako lang kagianan as in mga katabang po sa satuyang espuerso. Kang nakaagi lang na aldaw garupig aprubaran na po ini sa sangguni ang panlunsod na nag-oobliga digdi po sa mga establishmento maging sa pampubliko sa gobyerno sa pribado rin na po ang implementasyon kay ni Tabi Mayor sa obligaron si mga establishmento. Na baritaan ko pa lang na naaprubahan na sa sanggunian. Dahil ko pa po napipirmahan. Okay. Likewise, sa pagkakaaram ko, igwa kayang penalty provision. Pag may penalty provision, kaipuhan pa po kayan ang publication in a newspaper of general circulation here in the province. Kaipuhan pa po matapos si publication in 15 aldaw para maging effective na po si ordinansa. So, dai pa ngunyan, dai pa sa sunod. Kaipuhan na maagihan po as in masunod
si prosedimento para maging sarong epektibong ordinansa itong naipasar kan sanggo ni ang panlungsod. Sir, sa oras na maging full implementation na ini, ano ang piglalauman ta para sa contact tracing? Kung fully implemented na po ini, ma-account ta si Gabos na nagraralaog sa anuman na opisina, pribado o gobyerno, mga establishmento sa laog kan sa tuya pong syudad. Ninulita o obligaro na si mga may sadiri kan establishmento na magamit po kaining Isalbar contact tracing app. Ngunyan, dahil Gabos na maralaog igwang contact tracing ID, Isalbar ID, may QR code, kumbaga naililista, nairerehistro si sa indang pangaran paglaog as in pagluwas sa establishmento. Mas makakatabang po ini lalong-lalo na kung igwang mga mag-positibo, makakatabang sa pag-contact trace. And ultimately, makakatabang po ini tanganing mapugulan ta si Maricas na paglakop kan COVID-19. And digdi po sa City Hall, yung pinakang primerong nag-implement kayo ni. Pirang aldaw na nakalinis. Iyo po, effective September 1. Okay. Nag-implementar na kita kan paggamit po kan Isalbar contact tracing app, QR code. No QR code, no Isalbar ID, no entry and policy. Kumusta po ang okay po, ang totoo kayan appreciated po, apreciado kan mga tao. Mas madali kaysa sa dati na nagpaparasurat. Parasurat ka, oo. Okay. And ako naprobaran ko yan digdi paglaog ko sa diyan sa City Hall, diyan sa main building sa kadigdi sa Sepio. Mas kay ako Roy pag naglalaog ako sa main building nagagamit ita ng QR code. Marikason man ang ganda. Anyway, saro pang issue tabi mayor panghuring issue ta. Ining manunungod digdi sa paghigpita poon kaso udma digdi sa mga border control and as well as ini pong internal security ta. Katagod kay ini yung Peña Francia Fiesta dahil nagpuon po kita kasudma kang selebrasyon ini pong sa pagikan translasyon na pong ani nangyari and sa mga masunod pong aldaw. Pwede pong ma-detalyeta si mga pinapautob ta pong precautionary measures, protocols, katagod po kay yung sa tuyang selebrasyon ng Peña Francia Fiesta. Sige. Bago po siguro si mga precautionary measures, security measures, magigiramduman po na kan Hunyo nagkaigwa ng joint press conference ang simbahan asin ang lokal na gobyerno kanaga. Ang simbahan ni representar po mismo ni Arsobispo Rolando Tirona and Anaga kan sa indo pong lingkod. Duman malinaw po kung ano si statement asin mga dapat na asahan. Sinabi ta po duman na mayong si Arsobispo nagsabi na mayong traslasyon, mayong fluvial procession, mayong mga darakulang okasyon ang simbahan. Siring man po ang syudad, mayong civic parade, military parade, Boy Scout, Girl Scout, mayong Boyadores Festival, mayong Miss Bicolania, mayong mga darakulang okasyon. Dahil po nga ni sa COVID-19, delikado itong inaapod na mass gathering. Si mga nasabi ng okasyon, ini naggarong magnet ini, nagdo-draw ini nin mga tao. And delikado kung igwa dyan po positibo sa COVID-19. Mas dakol po ang may infect. Ngunyan, para matawan ta po nin laman ang statement na yan, nagpaluwas po kita kaining memorandum order address sa Gabos na border control personnel, law enforcement agents, si mga force multipliers, si mga miyembro kan sa tuya pong Joint Operation Center. As in, sinasabi ta po duman na number 1 si Gabos na pilgrimages, si sa tuya pong mga pilgrims, peregrino, lalong-lalo na itong hali sa ibang region, dahil po papalaugon sa tuya pong syudad. Si mga deboto na mga non-residents, si mga bako residente kanaga,
ipinapakiulay ta na mag-celebrar na lang kan kapiestahan sa saindang kanya-kanyang parokya. Gusto sabihin, dahil na din po mag-igdi sa Naga. Ta mismong ang mga padi ang nagsabi na dahil na mag-igdi sa Naga. Sa kamay man okasyon. Mayong mga okasyon. Maliban na lang duman sa misa, naigwaman sa kanya-kanyang parokya. Apuera po kayan, covered live man po yan, naka-live streaming, TV, so pwedeng duman na lang po dalanon. Bagamat, sa mga masirimba dahil igwang misa, ipinapautob ta po ang kasuguan po kan gobyerno nasyonal manunungod sa gatherings kung ang sarong lugar nasa irarom nin Modified General Community Quarantine. Ano po ang gustong sabihin kayan? 50% of the seating or venue capacity lang ang pwede. Tanganing maasigurar po yan, nag-detalye po kita, nag-assign po kita nin mga police personnel, PSO, volunteers sa Basilica, sa Peña Francia Church, duman po sa Cathedral, as in iba pa po na lugar. Si instruction ta po kasuod sang-ayon man po pati kaini si mga kapadian, kung sufisyente na si numero sa simbahan, dahil na palaugon. Sa patio, sa luwas, o di pwedeng nakatindog, pwedeng may tukawan. Alagad kung itong 50% venue capacity, mai-exhaust na, isara na si gate. Naugma po kita nakasuod nanotaranta na dahil managruso si mga tao. So, nasunod. Nasunod. Importante man si border control, Naga Milaor, Naga Pili, maging digdi po sa kuyan, Naga Kanaaman. Tas hindi si Masara. Doon, lalong-lalo na sa Naga Milaor border, ang instruction ta po kung mga non-residents mapunta, mga deboto, dahil palaugon. Pasensya na po pero kinakaipo ang gibuhon ta po ini. Pero sa mga returning residents kanaga, welcome po sinda. Kaya lang si pakiulay mi na dapat makipag-koordinar. Dapat igwang travel authority, dapat may letter of acceptance. So basically, iyo po yan si laman kan memorandum order na sa tuya pong pinaluwas. And so far, kasubago kaulay ko po si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr. Ang sabi niya, okay po ngayon Mayor, so far mayo nga kita na-encounter na problema. Si numero ngaya, sang-ayon ngaya sa inaasahan ta. And hopefully ngaya sa mga masurunod na aldaw, iyo man. Talagang si test kasuod alas 5, alas 6, nagmisa po sa katedral. Ning hapon. Si Arsobispo Terona. Pagka aga, dyan po siya sa Peña Francia Church nagmisa. Nagpunta man po kita, and then after ka ito sa katedral. Pati Basilica po, pigbisita ta na. So, ayos man po ang sitwasyon. May nag-apod kaya kasuod Mayor, and may naghahapot. Ito po ang mga masaod, kumaga garo dahil man sinda mapasiring na simbahan dahil aram nga ninda siyempre balangibog na po pagka itong July kan June kay itong pagpresko nindo na talagang mayo ning aktibidad digdi sa daog kansuod ni Naga. Paano po dahil sinda makalaog sa Naga? Sige. Si mga dati na naglalaog, okay lang. Pero kung mapapwede ko na duman mo na sa indang kanya-kanyang munisipyo, duman na mo na. Si mga may trabaho talagang dapat palaugon po siya. Pwede magluwas, maglaog sa Naga. So, hanggang poon po yan kasuod and sa Lunes, iyo man giraray sir ang magiging sistema ta? Iyo man giraray hanggang September 21, pwede pa yan mag-extend hanggang katapusan po kan bulan. Depende. Tabaad kaya si ibang pilgrims mag-arabutan after fiesta. Igwa man ba kaya? Mas kadakol pati yan. Kuyan pati yan bus by bus yan. Correct. So dapat paghandaan man giraray
Dahita po tulo sa halion si border control. Okay. Pero within Camarines Sur, itong mga malaog na mga tao within Camsur, sa mga masunod na aldaw, ano ang magiging okay lang ba sinda sir itong usual na naglalaog? Kung itong usual, pwede po yan. Pero kung ang katuyuhan para related pa po sa fiesta, ngaya maaarang yakin na o kaya nangyayari po baga kayo after fiesta. Kung araw ka ito, dai pwede. Sa kapatid garo man pahadok mo niya po, pila mayo man Mayo po ako nahiling. Mayo nahiling. Kasuod sa may cathedral, may nag-attempt na magpila. Pero naghiling lang. Taaraman. Daiman po ilinuwas kan sa tuya po mga kapadian si ina para sa paghadok. Okay. Last topic ta po, Mayor, na sa kuya pong gustong i-klaro po sa imo. Ining manunungod digdi sa modular RT-PCR laboratory na kung sa pag-aarami po napagaraman mi na garupig permahan mo na po si ordinansa kang sangguniang panlunsod na magbugtak po kita digdi ning RT-PCR laboratory. Ano po ang kuyang kayo niyo? Anong karahayan na dadarong kayo niyo? Ano tapig isipan ta na magbugta kayo ni digdi sa Naga? Inot po siguro si Rason. Okay, si Rason. Nag-decision kita na magbugtak, mag-establishar sa diring RT-PCR laboratory. Since about 3 weeks ago, inaabot na po nin 10 aldaw, minsan 11 aldaw o 9 na aldaw bago maaraman ta si resulta kan laboratory test. Dai po yan marhay para sa satuya. Ang duda ko nga nakadagdag ito sa kagabatan, naging dagdag na rason sa paglakop kan COVID-19. Ninuli po abala man si aksyon kan lokal na gobyerno kanaga, tamayo pa po si resulta. Pero kung ang resulta maabot, halimbawa kinuanan kan swab sample aga, hapon yaon na, o kaya dahil baling madelay nin sarong aldaw, the following day yaon na, makakahiro po tulos kita. Correct. Si possible contacts, si mga contacts ka ito nag-positive, mapupugulan ta po tulos magparalakaw. Correct, Diba? Magparalakwat sa maika-quarantine ta tulos, ma-isolate ta tulos. Kung araw kayo mga nangyari ngunyan. Kung araw man kayo inabot 10 aldaw, gusto sabihon, 9 o 10 aldaw man, nasige ng ikot, sige ng lakaw, kayo ito nag-positibo. Ganda maray. So, iyo po yan si rason kung taano ta nag-decision kita na mag-establishar nin RT-PCR modular laboratory. May naghapot sa kuya, tanong nga yata modular lang. Iyo po niya ako siguro barato, pero ang kakayahan kayan no less than 200 swab samples in a day. Ay, kadakol na. Bastante na. Dakol na, bastante. Apoy po kayan, kung mayo na pong COVID-19, magagamit na pa po siya sa iba. Opo. So, iyo po yan si nadesisyonan. Apoy ra kayan, kung ito po kayang matugdok pa nin building, tapos itong dakula. Mahaloy. Number 1, mahaloy. Number 2, mahal. Si Sarong na nag-o-offer, nasa 40 million. Pero ini si Inalucarta, nasa 13 million lang. 13 million lang. So, kayang-kaya. Igwa pong provider na pwedeng mag-bid. Papaagihon ta po ini sa bidding. Okay. Ang sabi sa kuya, kan chairman, kan Bids and Awards Committee, medyo madali ngayon ita emergency procurement ngayon ini. So, hopefully, by within the next 50 to 60 days, igwa na kitang sa diring RT-PCR modular laboratory. Okay. So, pag halimbawa, naibugtak na ni Tabi Mayor, ano na magiging sistema? Mapadara pa kita ning swab sample sa Duman, sa Harayo na, sa Pampanga, sa... Dai na kita mapadara sa Inda. Ang objective sa aldaw man lang, kaparehong aldaw, may resulta na. Para may aksyon tulos kita. Considering, dyan na mismo sa tuyang sa diring laboratory. Yes, without prejudice to our
privilege na magpadaraman giraray sa BMC kung operational po, kung igwang cartridge si BMC o kaya sa BRDRL sa Legazpi City. Pero on the assumption na tulos-tulos makukuha ta si resulta kan swab sample. Takon dai digdi na lang sa kuyanta sa diring RT-PCR modular laboratory. 200 per day. 200 per day ang kaya. Kung halimbawa sir mga ang natitest na baga halimbawa sa kada aldaw mga nasa 8 man lang, ano ang posibilidad na si ibang munisipyo baga ngayon makiulay na tanganing day naman sinda mahaloy? Pwede man. Pwede man. Sa Naga. Pwede man. Pero kaipuanta kaya ning ordinansa kan sanggo ni ang panglungsod. Likewise, may mga pribadong individual na gustong magpa-swab, magpa-swab test. Pwede man po yan na i-akomodar. Pero sa iling ko, kung dahil man kaya mandatory, kung voluntary, may corresponding payment po yan. Pero kung mandatory, dapat aasumiron yan kan gobyerno. So dako lang may titabang kayo ni sir sa ano ba, mapababa ang kaso kang COVID-19 sa Naga? Dapat mapababa po si kaso, si numero kan nagpo-positibo sa Naga. Dahil po nga mabilisan si resulta, and dapat maging mabilisan man si aksyon kan lokal na gobyerno kan. Lalo na sa contact tracing, mas kabali na yan. Kabali. Sana ang si mga pigo contact trace makisama naman. Makipag-cooperar. Makikooperar. Okay. So bago ta ka po butasan ngunyan na Aldaw Mayor, baka po may gusto kang ipaabot, mensahe mo po sa mga nag-aantabay ngunyan, sa mga naghihinanyog. Sige po, go ahead po. Ako po, Roy, pirmi ko pong sinasabi, minsan kayan kung may mga okasyon na piga-atenderan ako, pirmi ko pong sinasabi kung ano ang updates, kung ano ang sitwasyon kan sa tuyang lugar sa laban ta sa pandemya. Tanganing maging aware si mga tao. And siyempre, si kasabay na pakiulay na magsunod sa mga patakaran, sa mga panundon, mga health protocols. Idinadagdag ta sa pakiulay si pag-iwas sa pagluwas nin harong, pagluwas nin natad, si dai lakot sa lalong-lalo na sa mga bagay na mayo man dai man pong gayong essential sa mga panahon na ini. Magtarabangan po kita kung sinasabi na nakahanda magtabang ang pinakamadaling paaginin pagtabang, iyo po si pagsunod sa mga patakaran. So iyo man po yan ang liwat na pakiulay ni Mayor Son sa gabos ng mga taga-Naga, siring man si mga naglalaog po digdi sa satuya pong syudad. Dai po kita mapabaya, padagos po kitang maasikaso. Siring man sa mga proyekto, sa mga programa kan sa tuyang syudad, dawa na po may pandemya, dawa na po may kadipisilan, dagos pa man po giraray si tama asin maray na pag-gobernar. Salamat po, maray na pag-udto na. Hapon na po. Mabalos po, Mayor Son, kaya po sa mga nag-aantabay sa tuwing ngunyan, kung gusto tang matapos na ining problema tang inaatubang ngunyan, ining nagpitiw ng sitwasyon, daunggunta po and sunodun tayo itong pangapudan o pakiulay ngunyan na aga ni Mayor Nelson Legasyon. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang Anaga Ngunyan News, digdi po sa Urulay Banwaan, sa pangarap po kan sa tuyang mga nakaibanan, sa ANN News, sa pangarap po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legasyon, Vice Mayor Nene Diasis, ang guniang panlunsod kan Naga, asin kan City Events Protocol and Public Information Office, idi po ang sindong nakaibanan, Roy San Ramon, mabalos po, maray na hapon. Ayos. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11, sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.